Noyabr on altıda bütün dünyada Halqara el işi künü qayd etile. Bu bayram ne sebepten peyda olğanını bilesizmi? Ya nasıl işlernen tanışsız? Keliñiz bu aqta tafsilâtlıca laf eteyik. Qol işi er vaqıt qadınlarnıñ merağını ala edi. Bu işniñ terkibine çoqusı meraqlı yönelişler, yani nağış, makrame, örme sanatı, toquma ve başqa sanatlar kire. Böyle hobbi ile oğraşması tek meraqlı iş olaraq degil de, siñir sistemasına da faydalı kele. Misal olaraq, dekupaj, yani bazı predmetlerni yaraştırğan sanatı, ya da skrapbuking, yani gazetlerden, Kitaplardan kesip alınğan meraqlı malümatlarnı bir defterge toplanması bugünki meselelerni unutmağa yardım ete bile. Şimdiki zamanımızda ise yañı sanat işleri de peyda oldı. Bu aqta bizge yaş istidatlı qızlarımız malümat berecekler. Я занимаюсь творчеством таким, как вязание. Я самоучка, и я не ходила ни на какие мастер-классы, ни на какие кружки, все сама. Мне нравится вязать, создавать свои дизайны, придумывать фасон и сочетать цвета. Сначала видела вот на улице у прохожих такие сумки, потом смотрела мастер-классы в интернете, и вот с каждым разом пробовала, и один день решилась и сплела. Занимаюсь созданием композиций, букетов, также шитьем и лепкой. Eki qardaş Ayşe ve Elmaznıñ el işlerine balalıqtan meraqları peyda oldı. Ayşe şimdiki vaqıtta örme sanatında büyük seviyelerge yetişti, Elmaz ise renkli kâğıtlardan çiçek kompozitsiyalarını yapa. Yunesko teşkilâtı qol işini dünya medeniyetiniñ mirasına kirsete, çünki onıñ bazı çeşitleri de ğayıp ola bile. Qayd etmeli ki, bitalarımız çoq devirlerde qol işlerinen oğraşıp, şimdiki zamanımızğa miras olaraq yetkizdiler. Olar boş vaqıtnı nağış nağışlap, bir şeyler örip, qalpaqlar tikip keçire ediler. Qartanalarımıznıñ bazı işleri bugünki künümizge de yetip keldi. Masa örtüleri, ana yurtumıznı ve onıñ zengin tabiatını aks etken resimler, örnekli şallar, milliy nağışlar bitalarımıznıñ evlerinde elbette saqlanıp qaldı. Bugünki künlerimizde qol işi inkişaf etip, yañı malzemeler peyda ola. Я делаю цветочные композиции, вот эти вот букетики. Делаю их, потому что люблю цветы, и мне кажется, что это отличный э, декор на столах, будет очень красиво смотреться. Делаю такие буковки, э, можно поставить в комнату, на тумбочку, как бы символика имени. Делаю вот такие вот украшения на обряды крымских татар, например, нишан. Наша Анашка, будучи в нашем возрасте, тоже э, делала цветочные композиции. Она нас научила, нам это понравилось, и потом мы продолжали, мы начали учиться. С каждой поделкой мы вдохновлялись и стремились сделать э, что-то красивое и необычное своими руками. Şimdiki zamanımızda böyle dülberliklerni yaratmaq içün tükânlarda çoq renkli, çeşit türlü yipler, biser, yün, basma ve başqa şeylerni tapmaq mümkündir. Bu işnen oğraşmağa başlacaq insanlar içün ise çeşit türlü kurslar, misal içün, meraqlı raqamlı resimler teklif etile. Qadınlarımıznıñ merağını daa çoq arttırmaq içün on altıncı noyabr künü bu bayramğa ayırılğan edi. Siz de bir yerde oturmayıp, bir de bir işte özüñizni sınap baqıñız. Dülberlik sanatı yaşasın ve er bir el işi saqlanıp, öz tarihını devam etsin!